bw'omuguzi umurobiri ukubwatia nigobekirwe igoro y'imyaka ine kwa yaeteire kiro monto asense gatomenya ona yaeteire mwanchu murigereria asomorobere bwiri tukoria rero umenyekanite buna na yaeteire igonde ase county ya Nyamira ase bunge ya Borabu ase ward ya Kiabonyoru ase kinyoru kia Ibara ase natari noyomo oyo guchigutumanya marieta engana kiakorokwa oyo bwato bokongu bwibirengo byigoro na ndoganinetie abantu bo gwanchuku yabanyare gosoime na komokonya ase nchira ya mogoseyende mwanchu murigereria timanyetinga ayebuno muiburi norore bya ekero mwana ogo omumura araire inse sigika kyumwaka oyo mubono asingincho yokonyora omubosokano mobe bwipara asengencho yokubora kwenibo ose bitoki byokumuira asenya gitari ebwato bumanyi nera bwikana abana bande rero nonde gaiga asenka yae tuguchigosanganere anta ingana araria ya aeteire mononye magega omwana taranyora omubosokano ange obugima bwae ngana araria ya aeteire ekero togenderete numorobilyo inyora eyendizi TV andi nabakugendera gutobwatia wetera senchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube boigo na bogo to tweet @Ndizi TV unabotambe ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita igoto boise gusuka ikaranso ike karibu sana Mongina Dorka. Karibu sana na ini nago kirasugu ikenga yao biya muno sana egera turasanga bira tatu nantiranira ntumanyete ngo bugimo bukira umuntu yaeteire amen na kira umuntu nagendete ko yaeteire oikatusange toteberani egera tokogororana na gokonyana amen ona ninte totebi mwanchu murigeria ngana kyokorko gukurigeria kamera yiga nando obaena kelinga maene no tulase kenyoro kia Ibara tumanye kugenderera karibu sana samarieta tolikanya buko gitu seitere kuchensema ya mawoga sakurugukira aige nasogota sekenyoro kia Ibara asomuchie wo chose bugeto gitu nona sobagete okay biya mona sana Mongina Dorka to igure na banchira niraga maena no tole ase kinyoro kia Ibara Mongina Dorka ndi wachete nke yago ande na kibo mabua ringi nonye ekaromo kunyomana ocha gocha na itaga 1987 mutinyure ngukane ebona amenyere gocha nanyo arita abana bane bubuya gocha bone gaika 2016 ebona mwana onenyero kanja acha getukurwara yaringi stand 7 ngano mutu olinga kumwatia ebona mwana boka mambyero siecha yero limire school marago boicha orara twabona ki umutuno yuko waitali kubali amuri tonye kumwari penikira akanya gobo kunya gosoka ndabona manyiga gosoka kunya kuri emyore yemo bono mwana oyo litukolia ria kane mwana yakango ende school kaboro mwana mataboka bori orwari ebona karwa ronga muimukinga matenjito ere yenyagetari tokane getari bara munyagetari ore ngoronga mweresa agante biyaya umwana oyo na amerikire myore yaye ko ninge tukamerete kakani munyagetari yapana rora munyagetari rongo se ninge tukamerete manyika ko nyako no bora nyona arataririte kandi o mana okani ninge tukamerete myore kama buri bona kingo kora gwikira gaiga aya bono kumira kanyagetari ya Nyamira kamwira Nyamira bagangani yaya igantu kunyara ebona abona ginto akoro kumira Kisi kamwira Kisi bagantu munyagetari amone kurutokitonto ale rusa ebona bono kumira bakinyagetari yego kunyakungu tukano mwana pakoro tukanyara bakori bagasi obaro bagandita to bato teitai tukabato kunyakogenda ororo riuka ebona omna chiko chiki mwono lya tukalika mere te myoro bona agakuna unagakuna bone ngentu gaso akoso kuri myoro riuka gaso ukina bona kera akarusia atango murusi michiko pima ndoro na kingo choko muruari ebona bona ndikanya gukina kuri myoro nento gatukaira tenga tukani gaso gatimachiwo nande agatabona nende kucho kumurusi nende kamurusi bona ngentu gakina bakatubo muno bona murusi nakanyama kurusi emyoro karenge myoro kamerete emyoro yo koboko tinkunya osona ko bego sono kulia
yandore ko ne ntabasoka bono tukanya kugendo tukachokora hapana ga mwana nkumiali bono ngamareta nyumba ga igo mwana agachandika bono ndage na komori gikese mo igatari ko nari kende iga igentege kangya go kanya gasoka soka gagastubo munupi ai no basamaria baya bagaja bakaru mwana arwate bagaja gachibesa ngamure kenwe kenwe kibagangani yaye tuarenge jino mwana mu Murundi tugate buya bono muri kichabe Nairobi kichabe ukialbo gikoyo kera tuwa muri kichabe tukaruki tanu kijange saa 7 poika kichabe saa 2 ya marogo tukanya abanyegetari bakire bono batebuye moko karansa birugo bakamambia abanyegetari bakabakire mandi tukaremera nduka gansororo mwana ugundire mwana ugundire biyago tiyo kabona mante bakumutama igentege boge kinete kanene bube nandi pikijani nko barukino amatukarenga kirete gigakino bwango bwi amatana ngwaye gunaiga yana ngekansa bora ganda kosoka liuka igajina pu katubu mwana umuntu bora gara tuanda bukichabe bagamupimba bagakora mademo cyo kumira ntare 19 January 2017 ino mutinyo ko dante 16 yare ke 2016 bora gara tuika bukichabe bagatebya mo cyo kumira ntare 19 January aga musubati ona ari kurukisi county akanga Christmas ante nduje ko mwana gari anyori nyetari Nairobi tukoze ko iri mwana ororo tukarwa tukana Nairobi asako ku Texas kansa twakio mwana ororo agasurukerwa agasambiririwa agawa mariyo agaruka matelafi akarwanirwa karanurira agasambirwa tukuribono gikakea elisoro rio liendo lega kora igate ke gasarika elisoro rende bwatu mujana elia emyori yarwate elisoro mukyo gosino mukyo sarekete elisoro liendo lega soka igate ke gasarika bono gasarika bi elisoro bona bakara mugeti kurumi lakini bono kali korora bwana nduge bagasambirira nge myori bakaga kabaga sini kangana bokari mari ko ya arabari ko ya na buya mwana akababuya atari gutara agasoya gutara bono ngate boko muiranga ibiyange cyane bono mutinyo batatu na twari to Nairobi bono 2017 mutinyo ngo gatatu bono to bono mwana bono kabiri buya ochakira gutara bono ko muiranga kwa bakonya ko marite clinic bono elinya meri ya harusi wo yasambiririwe yakaire pi bono abana kana aringa Nairobi ga bunje nabwo tabesa pi nakinataka kulinga ngai kwa kurusi no musibodi nari kurugisi county akangira baka radio maisa je ndibona ndima itikende karangira baka radio maisa tukaenda ororo ngakwana egara basamaria bayamba ruti kibesa na chiango nyerete umwana no nyosirete na chitagasira pole watu watu wani kumuni kinini Nairobi bwana kanya kwa ngomure kininga nya kwa ngomure injebwe katono umwana babiri taiyo tabona tamatinere tamanyitokora bisora rino bona ndi mwana utari kwanje muntu mungao bona ngabangonya kwa no bona abugirie gari naenda butuko kurwa iga naenda Nairobi butuko abona nari konya kwa no mwana dine na ikoro dinde twara nyagetari dinde twate bugenda butuko twoire na gochanga ndi toika butuko tukari mabona bingo tunu bako to ananya getari kekanjira gari bona kambura kari kanyire to ngatari yokuguruko kare na teraria abanga ntogiane ngona una umye to bona ningo kanyire binga so akwenya ninga so akwenya nyete ambo ngibona giya kudioko torika kama denyu to goron kari kwanya ntima teke ntokianja kamite sinanga babu bona ngachinga cha to umwana agachia naenda agachia kababu jabo tukana tukabera ngara gai onto chikwire tutatara chikwire ne kiriniki bono ndo mwana agasaba kuriya bona karara nse bona to kumwamba no nyumba to mwikisi ko to nyumba kara bya naende bona nyumba ate ngarote ko chakwambera buje byamwire Nyamira tukabera Nyamira agabu akanya ko kwegwa mariyo make bona banya watenda bona mwana na to makoni wentu mwira ni alisi kwa ari kurwali go ari Nairobi kichabe Nairobi Texas kansa kabatebu na mwana uri nje mwiroro na tigarara akora mariyo gaye ono njira we bago ndebi indo je na kyu mwana ngabatesa kwa tigara akora mariyo ono umwana na kumubangu sa chimbarwe chibono konye chiabune kirepi bona ri tukelimo mwana naro ndata manyi bwari kurunga go Nyamira ga ngasinyuko linga bagera abantu bari ngoro bagande yatoko bona ndi mungabate yaye bono ngaba iganta ruje singuna singu cyumwana aligete asaligete kano aligereti kali konyagera ni guys kuna ndi nganyomba nikibono ngo njikote munyata takachondore umwana ali munyata chikomnyoka kanyoroza kirwa kachipasira ngukuro chisingu chikwira na kanyoro umwana okondiki
Alright. Umwana osirire. Pole. Bono nje. Na namwanje lakini Nyasaye namwanyite mono kumbwa. Yewa. Ono rindi ubugima bwagenderera. Ono abu umwana akasira. Anga 2018 kuri 2016 cyo mwana rote 2017 ngamachandikete 2018 acha usira Ange myaka ibere migi acha usira chitariki sano yani mutinyo gatano tare 21 yasirete Nyamira karatanganya umwana tare 30 kare na mayania bono akego ngaendo chimugura nyingu negento bono kianga akarikere tiniko nyaye gotari onto kiambwa tiri gekongani nyone keunu kare nyeta ruwa mboga ngaba matukane ngachinga changa gai kare nanga ngachanga babuye ande kaire wiki yangire nzu kandi bone ngante gekambwa tabona bokokoronsa tiniko nyare gotara kasako bimboko kuru kwasa kore sana taiko nyare gotara kasako kurasiko gaiga muga kono no mwana muswete mito bakacha bakangira nyibombo yani kuboro okangia wasako bimboko kore sana botika kolita yuteria bakangira bombo bakangira nyeka bara kusurika iga na ande tani bona iga no wayo no genda busungu kagenda busungu nkamenya nali abari baicholete toko kubabere njebono kaba maremere nkaremere ngatanya Nyasaye njikakina gitonkonye atowekere nuko tatogakinya sawa kwancho konye bwe kabero ngacharindi nkaba munambuya ngachanga lakini wani nkobe atibuya niki ngojere yara ntinga butuko nkurangira mara matangera sikwa jana mpaka bona sengwa ebuna bona aje tena benga tunge ngoje mukyongo chorora mbwataga uko mbwata ntikonye okoresa no ega tukenya manere ko yaresa na gaiga eko mambo kore kunenge tukeresa ine gaiga nenga tukia mbwataga ndikora mbro tingonya koramba tingonya gotara tingonya korara nagese gaba kubwa bwanki bona boncha ndigete gocha paka bona yekerete iga umwana anyole tajali ngocha tora sensemo ya kabere asamangana umubasokano bw'umwana ugo kore ndo mwanchu murigeria yuna aromongi na dorka agendete gwetera asenka yaye mangana makongu buri onyo gwacha gitukubwati murobiri kururi tangani iga abantu mbagendete ko yaitira nabo kagendera gutubwate gwetera senchira yimitandao Ndizi TV News sensemo ya Facebook na YouTube nabo igo nabo gututweet @Ndizi TV tigaturaenda asumotimbo komoke ekerutukwirana ntuirana na indenga na bwatu mwana omurwaire uyo nyorete omubasokano bwipara umwaka bwechiri bwibere na 20 noyomo atutainga na kiyarenge andi na kisabali erekero bali no mwana omurwaire igotobaise gusuka Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe company ya Davis and Shatliff nigo yakorenteire chimashini au shekerero ichyo gutumika simirimo yawo asobo koreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ichigotumike stima nkoni abali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo au chisolar panels chogo charge chibattery na koga chumuriro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigotumika stima gose sola kuruwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bago kubugoria umusigo gwikase nka yao
nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angene benki ya Credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba inoti isano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shatleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka kimashini chekerero enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika amaryogo yemete amarwire buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusoko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri amarwire yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochi gukurigire cyoka nduto gokoereza buno rwarite watatebina igabu na boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorre twakurire tokonyora umurwire oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bagokora massage Naboku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba inoti isano n'ibere isano nemo kianda ibere inye isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke waigo naboku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Biama nando mwanchu murigeria twiranire kurwa asomo timoka story no mongina Dorka ngoteba kware ngema ko mwana ugosirire mega yokurwara ang'emia kebere na ndebono naye kwarwarire gwetana ne chinyagitari amagoro nini no butakambora asomo chuyo michando nero emenge ndo mwana nando nyoro mubasukana bwipara na kiyaringe nainde mwana oyo ne nabona amanyortari biye Koruo kina kwayo nabagenda tara masomo ayo buya gocha tarwa timuri nyagitari inde yonsi nabaki nitogocha ntamuri nyagitari inde yonsi tarwa tinonye ndio nyoro to mwana oyo namanyo 25 bono gabwate myaka 17 abana mbarenga obwatase kwa asobwamo bono gabara bana 7 oyo no yokarenga yaro yukane bono ko amanyorete 2005 Wano mwana nabakina gocha kurubwa na bwaye gocha tanya kurwara muri nyagitari ende yonsi abagenda tena masomo ayo bya sana gocha bone ja ikirete mwaka ori 2021 bona dio mwana wanyo to mwasokano kurwa buma ekonyoko 2001 umutinyo gato nalia gato amatema standard 8 2001 umutinyo gatatu nalia gato amatema standard 8 bono umwana uyu kasi yana gwate kagwasi akamatenjo ndonyo kora kagwasi gari bahora se gurugwembe basigosiria nagoje konyano ipagi bwegurire nindo toba kumubwate mwana takora kenera kanda kanya kumusibiri kigari ya ni pikipiki bono ninde siko naka mwakire simisana muunda kingo cyo nyo cyago sitori go cyo siko kurusika gera bana bandi konyabakire skuru akorete skuru 2011 3201 mwaka uri wairete nalia gotamate mu mutinyo gatatu 2021 mutinyo gatatu alia stand 8 bona ngamfo mutwari bono mwana nyakora kagosingenya gwake ngake simi gatatu mwana tekubata simi nje bono ngategerera kana gatanya chingo cyane ngarata ngabeka isiko igaiga ngani ngo kinyumba bana ko sinda bana ranchi tato mwabona manyo cyane ko rotekamo mubori ngakyubate ko roteka munga yu mwana endo bate ko rotekamo ante byo mwana akorana ngo onyolda cyari oyirunyamira no bwate namba yakasi ni oyo yaje kamadene nkorere timati sengo korere
kachikonya kanyangu bwateri kamuri kugura mangana abeire mate ga n'umwana onyorera cyari agante imbono bansibiri gari tindaji no ntireka no nikonge kitegere nganyo umwana anyore achari na onjo kirabo no kwanda nguira nande ko chitone kitokora bono ngamadenje nara chiro jiga igatigara raro umwana uyu agachikongana ya tikatonde naye ngamadenje na chiro chibara tigandro umwana uyu umyite Jabana ngomje ko chibara age umumuru yakachene gali kurugo tukagenda mana batwanyo to umwana ari Nyamira ngosonwari bono epigibige ya murutete kare iga ndo ko chianjire ya rugora sobe to umumuru yo chito se pigipe ni ore epigipi wala madenga ngero chiaiga na ndenyirane Wana kira kuri na ndia chiri kaka gwasi abuna riero ri epigipi mu rusete ochibosio ige pigipi iga sabe to monta akerundiria ro to gosibia bono riria umwana yako ne pigipi riria zikiri kwa gwasi asa basibe na ribone mu ruto ochibosia kamutwemerio mutwe kira mutwemerio mutwe kani aruka manyi kaga joranse bono agarunya mira kanda gasunu kara sunu bono abakwana babakwana ntuntu ari ngorende bagatana nyamurute maike kamugwera mugongo pigipi Mwana kabera nyoto amenyire Nyamira gagu tari kuikaransa tari gonjoka akarugwa nyore report kasini acha ni gali para mwa chakitsa bali guchi Nyamira enyagitali ya Nyamira mukanyora ngusonwale yagwate chinjari no motu agwate chinjari chinene sana lakini motu ono sibetu agwasonu orombi yuri yetabwati bono bobe bunde bono kono mugongo ina boyero epigipigi ya mugwire tengana bwa boto muchanda so mugongo baro chomma chando yo abanyagitali babatayinga no mugongo bwate shida gose mwanya bana ntwara bera toro ro baje gutemaga ina na bwato mugongo yani getikyo mugongo nkia kunitwe kare getikyo mugongo kia kunitwe usikangarende na weniri akara ntungumia baro mugongo nandi banyara ko babagutara ono Nyamira aga nyagitali nabwata moto makasari kurara mono narabako bari kunyasubulikira mono lakini mangana magongaro mbanye subukireketi bane batutebeti bono abane tigure nyagitali nene aso umanyi boli bwiguru mono bone sia ikeire ko nyagitali tori Nyamira bone bagatebito chenkalende basamaria bose mpe tokeso chibesagere chitoke chiro mwana nyagitali ene ritorete ndi mwama ruseti nyagitali tariki 25 chuma tenyo karenga mutinyo yoerete igona baraire nsari bunaraire gatari wikaransa baraire iga tari kunjuka tari wikaransa injengo munjuki rinde nara mwikaransa yene yacha nabako wikaransa ari namutinye namupangusa no kumusibi injengo musibi mundo tingusuka no gusuka guka namwikaransa te eli getu Nyamira amongina Dorka osoni rumotu mwatabi weshida nero yo mongo mbale ko barifa mogende nyagitali ngao osomwana naike gokonyeka bono batebeti ono chibesa bono chikabora bono bagotebona gaigambo setonye kumusiya mota monyoko yani efire nyakwende igoro bono nyo mokomugira anka moro kia bandu none TV no ina magaseti abondegere uyu bato moyo muye bugwanja amoko akonyo umwana uyu egere iru nyagatali ene achigokona gwika tole gabo ase ogusaba kolioganetie abantu ogusoma gusi kwa jumra anyare kokonya kulinde bono nakio bunaraire nsaiga naki okonyora nyoene ndagera moko oli family ga karando chenga na maene no gendrete ko yaitero mungina Dorka mama ene ndagera ibwate sita mbona kuma mbara ndura ligende gaiga ndibuna ndi gatingu sko chiando sina mukana senere iga nanga ondete yobono bwate ngurura chigo koreke baruwa kende yonsi nabo tubwato bakongwe ndagera tubwati kende chana bwatenga konesenga kora kende ngeyo muchiopi nabo totegerete abana abamwe abo bandi batano no mubarabunka ibale andi nkibakora tari kendo baruwa obusini mbutari gwisana kende linde banyo linde bakonyora linde bokwanya mbubwati ngurura bono mwana mwabarwalite kerana gocha naranga tatu mwabono wale tatu mwabere nkibaruwa kia gukora go support family aya ngura enda rura kunyira abantu chicho matuko makera kini honyora na ngurunchi yona ndo otiga kama ngo konyora iskari pana yabuno muiboli mama mwabo mwana nakiwate bakoroko mwana Geoffrey yugeto aya buno muiboli meta bangina ntoli bwanga soko okuiranana mwana kyumwana one ngakiki kya muberete nki gosenka goserete
aya buno muiburi naki kweigwete gose naki ogendete kuigwekera urucho mwana umure nere nyomba gwika bono ndima tena nyasaye no aringeria umiete nabono nyasaye no ara munere nabo ya kunyarikira mukurire gari tendine no bale muna ini no maina ngomwana one ari konyenda nyore nyeketari ngije kumubweni abara kubwena bebuye tendine no bale muna kubwena kitinda bwo bondo bwensi gose kubwena ustai kubwena uyu bwe bokonyi mboro kwanyorire no nkuru ase familia ina kagaru muchinga nyororo mura abantu abange kigimekero bamaite no rwarire na tubwati kwinyara kundi byega ngakie familia ino extended family bagokonyire gwikiraiga barangonyite gucha lakini bono rinde no konyo muntu bwire na to konyo muntu bono rinde bante mase bakunyara nae kero nacha naranga mubiro guturi byega igwete bubi marene njambo atukunya mira mubiro kungati ntari nguru ene si oliye kungirego tindi buye banyoro machando strapi mbado ya yamba mide nyamira bagante marite yabono ntibono bagante ngano gutarara buya uno no ko gukaransa kurunyo gonjuki mwana ryo kuriyo bono tego tu mubiro tego twara marembe igona ambo tukono bikaransa murendete karate abongorarage nadinira munjuki bono tai bono ninda dingorara bakamambi tukona bongo bokina munjuki wana kero na konyoro riska no mugakari skuga liswali na tigire ngonya kwebori nga nkaye ndagera burungi nga imo kurusi buna bono kumamide iyo na boto tegerete na no mubangi togotegerera bono ngitokora auto senegete igonye teyo mbako morwere bono ngitokora tukuchikuiwa abotoko bayigo uyura musamariyo yani uyura kunu na bara tokoni kera no gwenjira teyo nga kiuko igwaye buno muiburi mongina nabongo ibubi lakini nalo saba samo buwanje uyura nchego nkonya ankonyira umwana uyegere aenda nyoro bugweni bwigoro atukana masoma aya chikora ne ndoto yayo bunate batachiko munjini wichi nyumba munjini wichi nyumba ateteko ina bateba utageta bokonyi okwana bagusi na bangi bare ase chinse chisiko bakurigereria Ndizi TV nero wansu bo mugusi kwana ngubuno mungina okunire nando etira mangana mange kwana nabagusi na bakurigereti kurugaiga kwana na barabu ngana yao nande na kyuta gite bagokonye egere nayo omenye buno mungina buya na bana bawuya no mwana ogabwene kwana na barabu nonyine chideka ibere chingima kwana ro mugusi andonsi aso igweterio giriga ntege tobo konyi ka kiasu gwanje kwino moyo bo mabiro yubwate ankonyo umwana yaru nyumba ene nyegitari akikonyoro bogwenie into mwamugusi mwesi pia simwe ka barari bechiretwe chiani na munao wao nabategereri bonsi pi nega bana yetu nyamusinyaribo mokonyo egesami muwe menle bucheruso mumanyi na standing women level Emily Nyagarama na Dr. Fred Matiang mwe mupiye pani mumanyi na tiukyo moti mwe musiye na bali bonsi piba kuriye biro byonsi piye na basoro ira so gwanje kwino no moyo bo gwanje no moyo bo mabira kamoranje mongonye umwana ugaki egera nyumba yandanyo ubogweni none ndagera no boko ngutubwa nyumba buna bono ngukwana kurume yaneke kaki mongonye na nyasaye na bako baseseni yoranje gonkonya gaki Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt cha round neck collar t-shirt mareni njambo atukunya mira mubiro kungati ntari nguru ene si oliye kungirego tindi buye banyoro mechando strap mbado ya yamba mide nyamira bagante marite yabono ntibono bagante ngano gutarara buya uno no ko gukaransa kurunyo gonjuki mwana ryo kuriyo bono tego tu mubiro tego twara marembe ingona ambo tukono bikaransa to murendete karate abongorarage nadinira munjuki bono tai bono ninda dingorara bakamambi tukona bongo bokina munjuki wana kero na konyoro riska no mugakari skuga liswali na tigire ngonya kwebori nga nkaye
ndagera burungi ngai mukurusi buna bono iga buna bono kumamite iyo na batotegererete na no mubange togotegerera bono ngitokora abatusane igonye tiyo tiyo mbako murwire bono ngitokora tukuchikuiwa abatoko baigo uyura musamarium yani uyura kunu na bara tokon kera no winjira tiyo ngaki ukuigwaye buno muiburi mongina nabongo mugusi mugusi andonsi aso igweterio giriga ntege tobo konye kagia so gwanje kwino moyo bo mabiro yubwate ankonye umwana yaru nyumba ene nyagitari akikonyora bogwenie Nintu mugusi mwensi pia simwe kabara ribechiretio chiani na munao wao nabategereri bonsi pi negaba na yeto nyamusinya ribo mokonyo egesami women level cheruso mumanyi na standing women level Emily Nyagarama na Dr. Fred Matiang mwe mupiye pani mumanyi na tiu kiomoti mwe musiye abali bonsi pi bakuriye biro byonsi pi na basoro ira so gwanje kwino no moyo bo gwanje no moyo bo mabira kamoranje mongonye no mwana ugaki egera nyumba yenda nyorunya ubogweni none ndagera no boko ngutubwa nyumba buna bono ngukwana kurume yaneke kaki mongonye na nyasaye na bako baseseni yoranje gonkonya gaki naba yandi yesi kera 07 86 96 nyasaye na bako baseseni gaki irorere namba buya mungina kaba strong namba yane oyo oranje gonkonye 07 kabere 86 96 koyo rango nyasaye na bako museseni gaki oyo gweterio geri gaga gitandika magega gaki mbwa tokoko mbiya mano mungina ase ogosangana intwe kisenu nyagitari nyamira baginde nyumbaga indo cyo mukongo bane gene ngonko mano nduri kukiandonse Tubuga tinguru chinde chionse tubuga tibako ndoranyora bakonye bondo bwensi gaki gaki motokonya gaki mbire ronde gaki kuna kukogani kwane igo no emali ogando staya tubuga ati mali onyombaga nono munyagatero cyo musibine kibesa bono kibesa nabo nchiye matukanda kobayiko nindo inkonyora na mo cyo musibire nabo tarasibu aba ari nyombaga abu amota itali kumuchanda ngomoretarare ngotali kumuchanda oyiguru nyambu bero muberoye ngo charura nsumbuya sana orarira sana tingorara bono kero mnantu bwate basenye monja munyagatari nabo umwana yagonjano njando sana asengenje buno murweira mama riyo bona roro agochora anyura kinye karate na bagochandika bano rocho mongina dorka korugiga sekenyoro kyaibara naga netyo bokonyi bwao omwanchu murigereria ndonsi asogo tonyora kurwa omwana narwarite no wali nyumba gari tumeto senanya ari gutukwanira nkwenda ndendo senanya ari gutukwanira nonye ne deke yemo nero raigwa bukorwa sensemo yae twamale tangulo kuchofre geto una mama bere sana mbata muchando wegetekya mugongo njo saba kwane ngori nari konyaro musamario mbyango nyangire nyagetari nanje ntare buna abandi muchando mwate teni kuoncho kateni kuikaraga abonda ire gantoncho kirina mungu chande asamaria tangoro kuchose geto na bakire mbuya mono sana mwakire gotorora aso mwana oyo ne na baumiete epikipiki ya mutu ya tuomerete akali epikipiki ekamugune getekio mogongo bono na baraire go tari kubuka nonye na tari kuruwa ensemo nonye nubunyira na bakwebekere sale ngina nero kone gusugurikone kumutini bono nkabo nenche na bonde igo timbu ati nonye nkende na abana mbaro bale skuru bono nguti gusugurikaga kondo ngokora nkali goisana none ndagera yoka bakonyora omwana oyo monere rororo naranya eteire nere na babimbe to kogoro igare bono igamfo agutiko koro mwakoyo bono na bonje andegete iga abasamaria abayaga akikamuranje monkonye timbu atikende gionse nino nyasaye na bako baseseni kurinde ngwaka ngambia mono asukuligiri moroberio onayeteire oyo kugochira kire litikulia Jumaine ense ya mone nusu chia butuko mbia mono mongina dorika sogo wancha kwana na into ya mono inu nyasaba seni sana sigasimo okora na andere mereri nyasaye na ikira nionsi ngintu no kolemereri utagatio maremereri nabakonyora kwagura mwancho murigereria gwikira bondo chenga no tukubuturira moroberio bwiri tukulia rero lire na riro liri abeire libe tigatumira nende Jumaine gocha chinsa bune chiga
ase omoroberi ongabuno oyo nche nigo nkoro kwa Sara Nyarangi Ontita nalenga ase county ya Nyamira ase bunge ya Borabu ase ward ya Kiabonyoru Ekenyoro kia Ibara twaro boligererio buya. Omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togoikere gose otutarire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo